wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára aziya aiyóre arekkán center or mazé foóñsi giyói, ziyán niki boro ekkán madrasar under ekkán nurani madrasa, yiánor mazé aiyóre foóñsi giyói, yiánor mazé beca beci fuain ókkole Rohingya zubanor kitab ókkolor uore cúru ziba kitab asé, kitab híbare forare cúru goijjé. Onora center or mazé, e center yiánor mazé uggwá ustad asé, ustad tore añára onora loi forisoy gorai diyum. Fuain e center yiánor mazé duwá ustad asé. Uggwá moulovi sáb ar uggwá óilde añárar bái ibá. Ibá de asé ehón Rohingya fondar mastor hísabe de asé fuain inore de asé ehón forafori ókkol gorer. Yar fore zaiyóre añárar eçé hottú añárar uzur asé. Añára uzurottún de ar añárar báiyottún kissú zinis ókkol, malumat ókkol fusár goijjum añárar e fuain suain inor babote Rohingya fondar sombonde. Añára ehón yiánor ustad loiyóre mulakat goijjum, kissú zinis ókkol zaniyum tóile. Añára foila cúru marói fari dóite gele huzuror nammanore zanibálla saiyí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beca beci cúkuriya, hás gorí añárar murubbi ókkolor Rohingya zuban loiyóre. Toi kome kom, kom fottí kom foijjonto foóñsai dibolla cesta gorédde, tarár beci cúkuriya. Hás gorí añár nam óilde Rohimullah, añí Mondhur Doinor Kuwasor mazé añár ma Silam Mohammad. Kintu aiyóre añí 2020 salor mazé Rohingya zuban ibá cíkki. 2020 salor mazé Rohingya zuban ibá cíkki, añí bout mastor ókkolore, bout sattor fuain ókkol foráiyi. Ehón ziyán Zamtoli boro madrasa, Ma'ariful Ulum, Al Jamia Al Islamia Ma'ariful Ulum, hoiyóre madrasa ziyán asé, añára ehón nurani mazé hédmot gorí zai. Ehón prai ek sápta foijjonto ki óiye, 80 zon fuain asé añárattú madrasar mazé. Toi fuain to añára nurani kaida ziba, Rohingya zubanor kaida ziba asé, ibáre añára cúru goijjí diya. Beca beci cúkuriya. Onora hoto din dóri ózze kaida forare cúru goijjó de? Kaida forare cúru goijjí nurani mazé ek sápta foijjonto óiye. Onora eçé to beca beci fuain ókkol dehá zar. Eçé ki one ekzone fuain inore kontrol gorí fare, naki forai faro? Naki oinno uggwá dusra ustad asé? Añárattú sar uggwá asé, mastor uggwá asé. Mastor sábe Bormi subject English forai dibo. Nurani, nile oinno oinno subject. Añára fuain inore dui bák goijjí diya. Ji. Ek bák Anisul Mustafa ye fora, ar ek bák añí forai diya. Eçé fuain ókkol beca beci asé de yiánor zoriya. Uggwá mastore foraiyóre cover gorí no fare, yiánolla duwá mastor goijjé. Ekzone 40 zon yatoba 30 zon héngori héngori tara bák gorí ore fora cúru goijjé de héçe bútore. Ar areggwá bái asé, eçé hédmot gore, yáni eçé fonná fora, Rohingya zubanor fonná, bái ibá óilde ibá. Añára zodi fari dóite gele báiyor nammanore zanibálla sai. Onor nam ki nam zai? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár nam óilde Anisul Mustafa. One ehón hoçé táko? Ehón Zamtoli, Zamtoli táki de, ehón 15 bollok eré mazé táki de. Ó, tui Rohingya fonnare hontún foijjó ar hoñttu foijjó? Ar Rohingya fonna, Rohingya fonna foijjí 2018. 2018 foijjó, hontú foijjó ze? Manúic endilla uggwá, ítara uggwá team asé, team íbar nam ki zano né hono? Rohingya Komi Fondar. A for E. A for E. B for B. B for B. B for B. B for B. D for D. D for D. D for D. D for D. D for G. D for G. D for C. D for C. H for H. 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 D for D. Beca beci cúkuriya. Ibá ustad, ibáye fonná fora bicót mazé, ziín niki eçé gottú ustad ókkol asé, ustad iín asé, fuain ókkol ore sóole, ziín niki cótani no gore fán gorí ore, ibáye fonná fora de ottót mazé, ustad ókkol iín ziín niki asé eçé gottú, ítara de asé eçé gottú fakkai fuain ókkol fon foror ar no foror de asé, monitor hísabe mastor de ar añárar ustad ibá de asé táke.